plato bay. Yeah. Hugas plato 101. Then go to the inside. Properly, do it properly. Take your time lang. Even though it's dirty, doesn't mean it's Yeah. okay. I think I wash all of it in the outside. In the bottom. Unsa man siya yung unang hugasan? The kutsara. spoon and the fork. Okay, sunod. And then the cups. Good. Nahinay ha, dili ka makakabuhat. Sunod. So we're going to do like that. And then when I'm done, we go in the inside, take my time so I won't break anything. And then the outside and then the bottom. Just singing eh. No more, right? So, what we're gonna do? Put this Wash one in it. here. Put one in there. Careful, I don't want it to be too hot. Okay. Then we're gonna wash the first cup. One of the edges. And then middle. Good. And then we're going to the out and then we're going to the bottom. That's good. Very And good. now we're going to Put it in there. That's fine. Napagamay oh. wait. Then we're going with like that. Sa gawas. Sa gawas. Ito yung sa sulod. And sulod. Ay, kilid pa dito niya sa gawas na sad. Okay. Well, If you can, you do this. You see this? Hold it. Hold it one right there. And you do this. See? oh, I do that every single way. Like this. And then you like that so you can wash the other side. Medyo kilid na sad ka. Masad. Okay. Hugas 101 eh. Kaya para maano. Dayon pagkahuman ang kaldero eh. Kani siya imugya pa na siyang waswasan sa tubig kaya naapa man siya yung mga kuan. Yung pagkahuman maura gyapon sa kilid. Pero nga ang kilid. Oh, it's covering. Kamay ray mo ibutan mo sabon. Okay. Kilid. And then Sa sulod taro nga upo ka ng kuan. wash. Mo na pinakalasugasan ang kaldero. Kung naay kaldero. Diba? Kuan jud, ikuan jud nimo scrub. Wait, do I have to scrub it on this side? Mhm. Okay. Okay, is that good? And then we're going to the outside. Ingon natin Gops, hello, panghugas jud. Make sure all the dishes are squeaky clean. Para wala yaw-yaw ang amahan. And mama. Okay. Pagkahuman, kana may pinakalas nimong ihugasan kanang gibutangan og sabon. So I have to dump it. Yeah. And then go to the sides. And then middle. And then Man nagpamutos te ganina human na siya pamutos. Ako dai. Kaya pagkahuman hugasan na sad nimo. Balik. Balik na sad siya hugas. where I put the You plate. can give it to me. Kanang wala na yung sabon ha. Then nako tayo ang noon.
gina nimo, tarungon nimo, ana. Ikuan sa kamot para make sure wala na sabon. Balik sa likod, muna sa nulo ana. Okay? Wala, make sure jud nga wala na sabon. Sagot? Okay, so, boy, Wala na siya. Sorry na. Good. Okay, pagkanahuman, i-open sa, i-abri ang tubig balik. Pagkahuman ni mo kuan, imo siyang tarungon o limpyo ang gilid para walay sabon. Hinihina lang. Muna siyang, ay anak na nimo. Or, para walay sabon. Ngayon, mag-contact paper towel, imo itrapo sa silid para malimpyo ang imong kilid. Imo nang tayo, teka, uy, kagamay ra ato imong gihugasan. boy, dili, Gikapoy na ang batang tapulan ka day. Oh, unsa man imong ikasulti? Nalingaw ka wala? Lingaw ko. Lingaw ka? Ganahan pa ka mahugas? Yeah. Kaya mo, nagtrabaho sunod ha? Ayaw pakita kay wala biya ka nagkuhan. Bye. Nga, salamat sa pagtanaw. Salamat pa ang Salamat salamat sa sa pagtanaw. pagtanaw Nako nako nga na naghugas nahugas og og plato plato og og tinidor tindor og kutsara. og kusara. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye, 0 million. Ang mama, bye. Magbisaya ta. Magpusaya ka. Isulti mong pangalan. Ako, Ako, si, si mong pangalan. Panit Brown. Rock. Taga-asa ka. South Carolina. Ako, Ako, nagtuyo Boyo, sa sa South Carolina. Ano pa man? Pila imong edad? Ako edad. Ako edad is 7. I mean 8. Pagtarog, Bisaya mo sa may Bisaya. Ang mamasa na mo English bro. Sa Bisaya sa beautiful. Guwapa. Guwapa. Sa Bisaya sa handsome. I don't know. I forgot. Guwapo. You just said it na guwapo. Unsay Bisaya sa Ugly. Sa Bisaya sa ugly. Unsay baho sa unsay ba? I better comment. Unsay Bisaya sa baho? Oh. Sorry, we messed up here, so please don't worry about that. Unsay Bisaya sa stinky kayo? Baho. Sa unsa may ganun? hot. Sa hot. Init. Sa cold. Tugnaw. Lambi. Oh, that means lami. Taste good. Lami. Okay. Say Can it. you please get on with your normal languages? You Okay. need learning lessons. Okay. Now start over. Okay. Unsay Bisaya sa Baby brother. oh, Sa Bisaya sa baby brother. Dudong. dudong. Pwede.
Pwede, oh. I don't care. Tutong ito, tutong. Ah, Say Bisaya sa big bro. Kuya. Unsay tawag di mo ni kuya? Oh, Ay, unsay tawag anang bow. Bow. Ate Jess sa husband. Oy, ka. kana walang buhok. Walay buhok. Unsay tawag? That doesn't make bold. Hindi man, Bisaya. Bisaya. Upaw. Wait, it is named Robbie and we call him Upaw. Oh. That means he's bold? Hi, bold. Mm. Really? Unsay Bisaya sa let's take a bath. Ligo ta. Ligo ta. Asam ka pa dong? Bisaya sa kaon. Ow! Tasa ko ang... Wait. Nagkabugo man na inyong abay. Sige, Inday. Say Bisaya sa let's eat. Kaunta ka dong. Kaon tabay. I don't know what she's like. She's like, take it. Inday, kasi Bisaya sa morning. Guys, Gato! Oh, Maayong buntag. mayong buntag. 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 Lugay na guna siya o kauli. Unsay Bisaya sa dried fish. Kana ato ang kanon ba? Oh. Yeah. Salty kaayo. Dried fish. Ay, loading. Buwad. Buwad. I haven't been learning. Oh, I just call it dried fish. Unsa may Bisaya atong ganahan nimo nga kanon gali katong salted fish. Oh, salted Kuan. fish. Ganahan ka makaon ug akong favorito. Ito ato isawsaw. What do you call that? The green. Ginamos. Oh, makaon ni siya ginamos mga bay. Na all. O Guwapa ni siya. Katong favorito nimo nga itlog. Yeah. Unsa man to? Balut. I-challenge siya taga na mong balot ha. What's that? Malit niya tag balot. I-challenge ka na mo mga Balot. Oh. Hey! Magkanang kuan. Pinabalot. Ba't ka naman yan? Balot ka unta balot bay. Ina. Say it one more time. Ang tabalot. Kaun. Ta. Kanos kami? Ta. Balut. Isyagit. Balot! Ikaw. Balut! Balot na Pinoy. Sige, ingna na nga. Salamat sa pagtanaw. Salamat pa ang tanaw. Please like and subscribe. Mga bay. Mga bay. Bye. Mga bay. Mga bye. Please like and subscribe mga bay. I just That's said our that. Ate Pani. Bisaya nga bata sa South Carolina. Kasabot siya Bisaya. Di lang pa siya kayo ka Oh. kanang kuan ka tubag. Makasabot ni siya Bisaya mga bay. Sige, bye. Thank you for watching. Hola. Bye-bye. Hola, amigos. Bye. At tawag